Es un experimento probado. Es un experimento. Es un experimento probado. Es un experimento probado. Si no se les sumerge en un organismo planetario, social, que les anime y les demuestre que son necesarios, su sistema inmunológico se degrada y muere. El factor de la interrelación con los demás sea un factor fundamental. Solos no llegamos ni a la esquina, no vamos a ninguna parte. Внимание! Говорит и показывает Москва. Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву. Dia aquell que a voltes el destí té les seves bromes un tant macabres i ens obliga a no acudir a cites en les que tal volta ens agradaria estar o deurien d'estar. Per sort, al final sempre acabes trobant-te amb eixos amics perquè són les circumstàncies les que han impedit estar al costat d'ells en moments com eixos. Però tu, de certa forma, tens un sentiment de culpa i, com deia, aplega un moment en què tornes al lloc de sempre, però no és el mateix. Per un moment la teva ment es desvia, et trobes amb l'amic que tindries que tindre al costat. Una mirada i tot dit. Les paraules no ixen perquè no ajuda la cosa i damunt prova que falta algú que altre per a completar el quadre. Al final aconseguixes parlar, però sols logres establir una conversació de pit al filla. Ei, mira, com estàs? Ei, doncs bé, no res i avant. I de repent apareix un silenci que ho trinca tot. Tal volta les coses tampoc siguin així, no?
there anyone home? Come on now. I hear you're feeling down. Well, I can ease your pain, get you on your feet again. Relax, I need some information first. Just the basic facts. Can you show me where it hurts? There is no pain, you are receding. A distant ship, smoke on the horizon. You are only coming through in waves. Your lips move, but I can't hear what you're saying. When I was a child, I had a fever. My hands felt just like two balloons. Now I've got that feeling once again. I can't explain, you will not understand. This is not how I am. I have become comfortably numb. Just a little pinprick. There'll be no more. But you may feel a little sick. Can you stand up? I do believe it's working good. That'll keep you going through the show. Come on, it's time to go. There is no pain, you are receding. A distant ship, smoke on the horizon. You are only coming through in waves. Your lips move, but I can't hear what you're saying. When I was a child, I caught a fleeting glimpse out of the corner
se puede ver a personas que se comportan casi como si regresaran a la infancia, en el sentido de que dependen del amante de la misma manera que dependían antes de su madre, ¿no? Sí, la causa más grande de sufrimiento en el mundo es el amor. Su búsqueda, la falta de satisfacción, su ansia y, en un sentido, el no saber qué es lo que se quiere del amor.